La d bãnge tɩ kibsa daare yaa yẽ la raad sẽn yaa ra-kẽengã yaumu hajjul akbar, ra-kẽeng sẽn tɩ yɩɩd yaa daar n kãngã daara. Rẽkɩ nabiyaam yeel yaa: ma amila bnu adama yawma nahrin amalan ahabu ila llahi min irakati dam, tɩ ãdem-biig pa tʋm tʋʋm sẽn yaa tʋʋm sõng wẽnd sẽn nong n tɩ yɩɩd kibsã daare n yɩɩda sẽn na n kʋdg pesg ye. Yẽ la me yɛɛre n bas yeel yaa wa innaha, tɩ ad rũng ning fo sẽn kõ woto wã la tati yawma alqiyama, rũngã na n wa lasr daare, biquruniha, ne a yɩɩla, wa azlafiha, ne a nabenda, wa ash'ariha, ne a koba gilli, kobda gilli. Wa inna dam, rũngã zɩɩmã yaa la yaqa min Allah, rũngã zɩɩmã kẽngda Wẽnnaam nengẽ qabla an yaqa'a ala al ard, tao t'a na pa tok tẽngã ye. Rũngã zɩɩmã kẽngda Wẽnnaam nengẽ tɩ Wẽnde zɩɩmã ãna lisa n gese yaa Wẽnd yĩng bɩ yaa maan tɩ neb yã bɩ yaa wagdem dũnga a sãn maneg tɩ Wẽnnaam ree fo kʋʋba yaool n bas zɩɩmã tɩ zɩɩmã tok tẽngã. Fatayibu biha nafsa, bɩ ned fãa yɩlga rũngã t'a sã n na n kʋ bɩ rũng ning sẽn yaa halale, a yẽ rũng ning sẽn yaa halale, pa peemi be ligdi, ka wagdem ligdi, ka sẽn wẽ patron wã ligdi, ka kulum kulum ligdi, yaa halal ligdi tɩ f ra n kʋ n paam poeerã Wẽnnaam nengẽ. Sẽn yaa wotoonda bɩ d wʋsg rũmsã kʋʋba daara d da maan beem ye, beed ye kʋʋg meng yĩnga fo mengã n kodgde, tɩ sã n tõe n kodg la f kʋ f zaka rãmba sãn tɩ b sorg pagba naasã n kʋ yãmb ne pagba naasã yel-sõmda bedmã sẽn ta zĩig ninga rũmsã naas wam fo n kʋ kõa ne pag yembrã pa yembr wã kʋ n kõba la f kʋ n kõ raoodbã yiiba sãn na n da raoodbã yiibã rũmsã yɩ rũm tɩrse la f kʋ n kõ fo bõe fo raoog petbã zĩig n teeg n get fo be bɩ laas wã n toor n get fo rõnda na maana wãna yɛl tɩ b noog b sũuri tɩ na n zemsame tẽeg kõ n kũn miskiimba la yaa miskiim nins sẽn yaa pʋ-peed dãmb n bõode la yasaluna nasa ilhafa, pa neb sẽn yʋʋd n mosd n tigimd ye, yaa neb sẽn yõk b meng n pa kotẽ tɩ d tõnd miblem nebã miblame taarifum bi simahum sã yã bala f miblame kʋɩ n koe bãmba rãmba nin-talsa la y kʋ n kõ limaamsã zoe Wẽnnaam la y kʋ n kõ limaamsã ka zu-zekr ye ne village limaam maa sak n limaam kibs daare t'a pa tar dũng sẽn na n kʋ ye t'a poorẽ pɔgsã zĩig sĩnda. Wallahi, pʋ-peelem pa be zĩ-kãngã ye, pʋ-peelem pa be zĩ-kãngã ye. Yẽ me yãmb taoora beoog n vẽ fãa gilli tɩ y pa na n kõ a rũm t'a kʋ ye, da kʋɩ n wa kõ-yã ye, kõ-yã t'a tog n kʋ a toore t'a me zaka rãmb bãng tɩ yaa bãmba sɩda tɩ paamd n na n kʋ la y solg n kõ, solg n kõ-yã a rɩkda salɛɛr la sã yaa laarab tẽngã la rɩkd salɛɛr wa pa rɩkd salɛɛr wa bɩd la d kʋʋd n zagsẽ wã la d basam ye karen-saam-dãmbã n karemd b yãmb koamba n wilgd b yãmb koamba wẽnd ne a tẽn-tʋʋma n sagend koamba kom-pugre la kom-dibli n dɩk b tao fãa gilli n bas kom-mersã n karem yãmb koamba t'a salɛɛrã pa yɩr baa faa ye fo wa tɩ yaa wɩsg la 75 000 tus 15, tus 15 tõe n dɩk la yak n kʋ rũngã tɩ ba rãmba lagem taa bal n toor ne n get karen-saam bala t'a kẽnd ne mota kʋdra bala pa gom kibs rũm kʋʋb ye tɩ feta daar bɩ karen-saambã yʋʋd n ka mi yella sẽn na n yɩ a soab ye d zõ Wẽnnaam, d zõ Wẽnnaam tɩ d yʋʋra yaa n sãama zĩ-kãngã. Burkina Faso wẽmba yʋʋra sãama zĩ-kãngã b sã wa na n kõme wa tɩ tog n welga nebã yiib nebã taab n kõt bãmba la bas n kella yaa kɩf n dãmbda ka sãmba mak tara n kella yaa kɩf n dãmbda bab sã bab yãmb sã pa nongb yaa pa nong Wẽnnaam yĩng la karen-saam-dãmb nins sẽn dũrid b koamba n dɩk b tã wã fãa ge beoogã sã n vẽe la sẽn be zakẽ wã nebã koamba na ruls Qur'ana. Tɩ fɛka sã n kolge la b sẽn kõt koambã sot b loog n kuli tɩ yẽ me yẽdg n zĩ ne a zak rãmba rũm bɩ a sẽn na n kʋ yãmb sãn yãmb sẽn kõt ligrã tõe n sɩka ne fãa yilla yãmb koambã sẽn dɩt bɩ noor ning beene wã tõe n contrôle tõe n maanam la tõe n kõn paarame la a tõe n kellame n kʋ rũm la tɩ kella bɩ d kõ tɩ bãmb me kʋ tɩ b zãada lislaambã koamb n wingd b Qur'ana. Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Sõma sẽn tɩ yɩr Wẽnnaam nengẽ y sãn pa nandme sõma sẽn tɩ yɩr Wẽnnaam nengẽ yaa ned ning sẽn karem Qur'ana n dɩk n wingd nebã bɩ d ningd ka wobdem kug ye la d ges kɩɩbsã yelle kɩɩb pa kɩɩbs pɔg-kõpa sɩda loogem fɛta sẽn wata a pa gom sʋtre a pa gom neoodre a pa gomda zu-pãnengo a pa tar wɛ yaa y na n sõnga nabiyam yaoom yeelem asai ala al armala kalmujahid aw kalqa'im fi layl aw kasaim ne ning sẽn geta pɔg-kõor yelle ya wa jihaad zabda maa ya wa ned sẽn lot noor beoog sẽn vẽe fãa maa ned sẽn kẽer yʋng n maan naafile ges pɔg-kõpa yelle sẽn pa tar teeda kibs rũng la sa kɩɩmsã yelle d fãa miime tɩ fɛta sãn ta woto koamba rata tɩ paal sẽn na n yeel la kɩɩbsã yaa ãn na n kõb tɩ paala tɩ b yeel tɩ b ma wa zĩim pa tarẽ yaa yãmba lislaamba zoe Wẽnnaam yãmb saka pʋga kɩɩbs n be be zoe Wẽnnaam la d gesd n na n maan wʋd ning n da futa a ligd yaa wãna fuu ne a kurgu pa yɩɩd wãna n kõata yeel tɩ a mi n ta baaba ka be la nin-tɩr sẽn be saka pʋga ad fo me koambã tɩ n yɩ kɩɩbse fo koambã tɩ wa yɩ kɩɩbse fo pagba tɩ wa yɩ pɔg-kõpa kama kadinu tudan f sã n mana ne pɔg-kõpa la neb kɩɩbse Wẽnna wa n maan fʋm n nengẽ annabiyaam yeelame tɩ yaa ana wa kafil yatima fil janna ka hataini tɩ yẽ ne ning sẽn geta kɩɩb yell arzẽna daar yaa arzẽna pʋgã yaa woto na n lagma taab woto d gaa neb nins b sẽn digba sẽn yɩ n bas b zagsã n gilgd mosã ka me yelle fɛta sẽn wata ned fãa yaa yɩɩre ned fãa zĩig ne yɩɩre tɩ koambã zĩ ne yɩɩre d ges b yelle neb n be be tɩ Wẽnnaam maan tɩ b tõe n kʋ rũmi piiga rũmi pisi tɩ b pa maand baa faay la yel-sõmdã Wẽnnaamã yẽ tã n mi yaa bõe n kɩt Wẽnnaam gãneg kibsã rũmsã kʋʋbo pipi yaa tõnd na paam n pẽneg Wẽnnaam ad Wẽnnaam paam n pẽneg pa rɩɩm bũmb de a yiib n soaba yaa d vʋʋ nabi Ibrahim sũnna a nabi Ibrahim wa n maan yʋʋm koabg ne zak n ka paam bii ye la wa n gom ne Wẽnnaam yaa fom soaba ad n lebga kasmã la bii ka be sẽn na n dɩk n faad ye n bõosda biiga fabasharnahu bigulamin halim tɩ Wẽnnaam tɩ na n nooga sũur nin biiga a paama biiga bi-ribla falamma balagha ma'ahu sai biiga sẽn wa n yik n yẽeg n tõe n tũ a baaba n yɩa qala ya bunayya inni ara fi lmanami anni azbahuka fanzur maza tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha allahu min sabirin biiga sẽn wa n tõe n tũ a baaba n yi la Ibrahim yɛra yaa fom biiga ya faoolame n bɩ yende adem sãn kẽ yʋng gãandame n zãmsẽ tɩ Wẽnnaam wingdme m goeemã pʋgame yãtame tɩ mam gãnega fo dat n kʋdg noor bog-bogo la fo takda wãna la yel fo n baaba togs tɩ m bũmb ning Wẽnnaam sẽn sagl foom Wẽnd sã n sake m na n yɩ suur soab n paas fo kibsã daare tɩ Wẽnnaam yeel nabi Ibrahim wakata taame yaa mina la kʋʋba wakata taame sogl biiga tɩ wakata taame tɩ biiga yeela baaba wa yaa abati yaa fo n baaba loeem nina tɩ m da ges zɩɩmã ye la loeem nusa nem na wã tɩ m da tẽb ye la saa sʋʋga sõma yaa fo n baaba la kool fuugã tɩ m mara wa yã zɩɩmã ye t'a sũur wa sãam ye la f sã n wa kodg maam n sa f sã n kulb f yeel n ma tɩ maam n taoor n da pʋʋsem la Wẽnd sakr poore d na paam taab alkiyoma t'a Ibrahim boe tɩ ya fo n biiga d f sõngma. Nda ka mi yella sẽn na n yaa soab ye, sõngma fo n biiga t'a gãneg biiga. Falamma aslama wa tallahu liljabin, a wa n gãneg biiga n na n kodga n mams kodgrã n mak n kong sʋʋgã pa kẽede. Biiga yeela baaba maneg sʋʋgã n saas n paase t'a maneg n saase pa kẽede. A wa n be alhaal kãnga la Wẽnnaam sẽn kɩ t'a Jibril sig ne pesgo. Wẽnd kɩ t'a Jibril sig ne pesga n ta n vʋʋga Ibrahim biiga Ismail n leb poore la a kẽes pesga tɩ b kodg pesga tɩ biiga yik n zĩi. Yaa sũn-kãngã yaa la b yet tɩ b kʋ kibsa leb n yaa sẽn na n pʋʋs n nan zaam n doogo, leb n yaa sẽn na n yalg rɩɩbã zakã pʋgã tɩ kambã rɩ tɩ yagsa rɩ n yaa wotoonda bɩ d maan lagem taab n yɩ nimbãan-zoat ne fɛtã la neb nins sẽn goond b rũmsã ya neb nins sẽn goond b rũmsã sẽn kõt b rũmsã rɩɩba bɩ yaa pordi tɩ sẽn na kɩt tɩ b paam n nob n yaa bil tɩ b paam n koosa b maan gũusgu la b ra kõ rũmsã rɩɩb ninga pordi ninga tɩ nins sẽn na n kɩt t'a nobe a nobe wakata pa paam n ta a yõka n na n koos yaool n yaa sẽn tõe n t'a kiuga yoobe tɩ b yaool n tõe n ko rũngã t'a sã n dɩka tɩɩmã tɩ d pẽdg yaa woto wat sẽn paam kibare tɩ fo maana kiuga tãabo n yiisa n na n tɩ koos sẽn yã pesgã na n da pesg nobr la a n tog n tag n tʋg n ta n kʋ kibsã mik nemda ne yaa paoozo nemda ra pa tõe na pa tõe n dɩ ye rũngã sẽn dɩk tɩɩmã tɩɩmã nan pa yi ye sõor wa w zags sẽn paam pɔrb lam yã wã zugu d maan gũusgu hal n tʋg n tãag sẽn gũund b noosã noosã me sã n kõ tɩɩmã sãn ka tɩɩmã n wa n yi gɛla pa rɩkd n koos tɩ nebã reeg n dɩ n paam bãase ad b sã n yɩ sabab n kʋ rũmsã rɩɩb sẽn yaa tɩɩm sẽn tõe n maan yell ãdem-biis zugu laare b na n tɩ kolga Wẽnnaam taoor n togs yauma tubla sarair daa ning n daar yel soaand wã sẽn na n vẽnega sẽn yaa wotoonda bɩ d ra yɩ sabab tɩ nebã paam bãase kibsã daare a halagi a yembr sẽn be samande kʋʋ rũmsã wotoonde zakã pʋgã ned ka b yẽ ka poos sãaga la a pa wʋbdẽ ye sãn ka nebã tãabã sẽn pa wõ pesg nemda b wa analyse n geela be tɩ yaa rũngẽ wala yella yɩɩ bɩ d maan gũusgu tɩ Wẽnnaam neemende sẽn yaa wotoonda d da maan n zʋʋg kibsã ye rɩɩbã wɛɛng n sãam rɩɩbã ye la fɛt d maan tɩ fɛtã yɩ wẽn-zoe fɛt la Wẽnnaam gũusg fɛt la contrôle fɛt la laasã tagsg fɛt. ألا وصلوا وسلموا على نبينا محمد، فقد أمركم بذلك بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبيك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن صحابة أجمعين وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في السودان، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا وأوطان المسلمين. اللهم فرج الهم عن المهمومين ونفذ كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم فك أسرنا، اللهم فك أسرنا، اللهم وفق زوار بيتك الحرام، اللهم وفق زوار بيتك الحرام، اللهم ردهم إلى أهلهم سالمين غانمين، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اغفر موتى المسلمين الذين سهلوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك، اللهم اغفر لهم وارحمهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازهم بالحسنات واغفرنا وارحمنا إذا سرنا إلى ما ساروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يسر عبادك، اللهم يسر عبادك في الأضاحي، اللهم يسر عبادك في الأضاحي. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.